Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini biliyor musunuz? Haberimizin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler. Yabani incir yaprağının bilmediğiniz bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları nelerdir? Kanalımızdaki videoları izleyen her izleyici gerçekten yardıma ihtiyacı olan ailelere yardım götürüldüğünden bilginiz var mı? İzlemelerde ve paylaşımlarda desteğinizi esirgemeyin. İzleyeceğiniz ve paylaşacağınız her video gerçekten ihtiyaç sahibi olan ailelere erzak yardımı olarak geri dönecektir. Duyarlı olan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Yabani incir yaprağının bilmediğiniz bilimsel olarak hangi hastalıklara iyi gelir? Yabani incir yaprağının sağlığa faydaları bilimsel araştırma sonuçları. Sihirleri kökünden söküp atar. Olgunlaşmamış incir ya da körpe incir yaprağı ile geçmek bilmeyen sihirlere veda edebilirsiniz. Genellikle ellerin üzerinde çıkan ve görüntü olarak sivilceyi andıran sihirler pütürlü, ten renginde ve sert bir yapıya sahiptir. Vücudu HPV virüsünün yerleşmesiyle açığa çıkar. Genellikle cildin üst tabakasında kabarcıklar şeklinde görülür ve çoğalarak üreyebilirler. Sihir için etkili bir şifa kaynağı incir sütüdür. Bir yemek kaşığı incir sütü arpa unu ile lapa haline getirilip sihirlerin üzerine uygulanır ve karışımın sihir üzerinde kuruması beklenir. Yıkanmaz. Bu şifalı tarifi haftada iki kez uygulayanlar zaman içinde sihirlerin yok olduğunu gözlemlemişlerdir. Elbette farklı yöntemler de mevcut. Solüsyonlar, yakma tekniği veya lazer uygulaması gibi. Ancak bu tedavi yöntemlerine karşı korkunuz var ise öncelikle incir sütü yöntemini deneyebilirsiniz. İncir sütü tedavisine çıban ya da nasır çıkmış bölgeleri de uygulayabilirsiniz. 2-3 tatlı kaşığı kurumuş incir yaprağı bir bardak suda 30 dakika kadar kaynatılır. Soğuduktan sonra bu sudan egzama ve basur için her sabah açken yarım bardak içilir. Nezleye karşı incir yaprağının kaynatılmış suyu içilir. Bronşit tedavisinde bir miktar incir yaprağı bal ile karıştırılır ve hastaya yedirilir.